Le matin. L'après-midi. Le soir. La musique qui donne le grain. Kréol FM.